Ib hmos ob zaug khiav khiav zog ntaug tag. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua tus. Ntawm no hais los ntawm Vaj Lis los yog Niam Lis Teeb Channel. Hnub no kuv zoo siab tau rov los ntsib nej dua, kuv yuav los muab ib zaj me neej neeg tham rau peb ib tsoom me niam txiv tsoom me phooj ywg Hmoob sawv daws txhua txhua tus los mloog ua ke. Zaj neej neeg ntawm no yog tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj, nws hais tias, me niam hluas, lub neej ua niam loj niam yau ho npau taws thiab ho xav luag thiab, es hnub no kuv yuav zoo siab muab kuv lub me neej sau tuaj rau koj coj piav los rau peb ib tsoom me phooj ywg tau mloog ua ke laug lub caij nyoog ua ke thiab. Thaum kuv tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob, kuv yog nkawd ib tug me ntxhais, yog tus ntxhais nkauj ntxawm kiag. Ho kuv tus txiv ces nws yeej yog ib tug neeg uas twb muaj poj niam lawm. Ces thaum kuv tus txiv no nws tuaj tham kuv, ces nws tuaj tham tham kuv ces kuv tsis noog nws hais tias nws muaj poj niam los tsis noog. Nws los nws yeej tsis qhia kuv li thiab ces kuv yeej tsis noog li thiab. Ces twb tham mus tham los ces thaum ub twb sib tham zoo zoo lawm, ces lawv mam qhia rau kuv hais tias nws yog ib tug neeg muaj poj niam, es yog hais tias kom kuv txhob tham, kuv yog ib tug me ntxhais xwb es kom kuv txhob tham es nws twb yog ib tug neeg muaj poj niam lawm. Ib pliag ces yuav mus txog ces tsis sib haum, lub neej niam loj niam yau yeej tsis sib haum ib zaug li. Es kom kuv cia li tsis txhob tham lawm, tab sis thaum ntawd kuv twb tso tsis tau kuv tus txiv no tseg lawm. Cov neeg muaj poj niam thiab cov neeg muaj muaj hnub nyoog no mas nws txawj txawj ntxias yus li na, txawj txawj hais lus rau yus kom yus lub siab qaug laim rau xwb ntag. Nws hais hlub yus npaum ub npaum no, cov me nyuam tub hluas ces nws twb tsis txawj hais cuag li cov neeg uas muaj poj niam dhau lawm. Ces thaum no los kuv twb tso tsis tau kuv tus txiv no tseg lauj. Ces ua thiab ua kuv niam lawv hais rau kuv hais tias, me ntxhais, yog thaum koj tseem tso tau ces koj tso tseg es koj txhob tham lawm. Cov neeg muaj poj niam li no, koj yuav mus txog ces nws tus poj niam cem cem yus tas zaj tas zog li. Es seb koj mus koj ua puas tau lub neej muaj niam loj niam yau. Luag yuav cem yus ces yuav cem rau qhov dev qhov npua xwb. Es koj ua puas tau mas? Yog tias ua tau ces mam li mus, yog ua tsis tau ces kuv xav hais tias koj muab tso tseg zoo dua. Es kuv niam tau hais li no rau kuv tab sis kuv yeej tsis tso li thiab vim kuv hlub nws lawm. Ces ua thiab ua, nws tuaj thiab tuaj, ces nws tau coj kuv mus nrog nws nyob. Ces thaum kuv mus txog ces nws tus poj niam cem cem kuv tas zaj tas zog, yeej tsis pub yuav kuv li, yeej tsis pub lwm qaib li ntag. Tab sis cov kwv tij tuaj hais thiab, kuv tus txiv hais tias nws tseem tsis yuav kuv los nws yeej yuav lwm tus. Vim ua neeg nyob xwb nws ntshaw ntau lub dhau lawm, ntshaw ntau tus poj niam dhau lawm. Es nws txawm tsis yuav kuv los nws yeej yuav mus yuav lwm tus, kom kav tsij kam, txawm tsis kam hnub no los tag kis nws yeej yuav mus dua. Ces ua ua ces nws tus poj niam kuj kam thiab, ces kuj tsum lawm. Tsum lawm ces thaum mus txog ntawd ces peb mus pw. Mus pw ces kuv tus niam loj no nws chim chim ces hmo no ces nws hais li no rau kuv, niam loj chim chim li lawm ces kuv mus nrog niam loj pw lawm, es hmo no koj los pw ib leeg na, es koj txhob xav li cas, rau qhov niam loj yeej yog niam loj, ces kuv yuav ua kom ncaj ncaj nruab nrab tsis pub rau nej ib leej twg li. Ces hmo ntawd ces nws mus nrog niam loj pw lawm na. Ces tag kis sawv los ces niam loj chim chim rau kuv, hais lus rau kuv mas hais ntsws li ub ntsws no rau yus xwb ntag. Yus twb niam nyiam nyiam nws tus txiv, es yus twb niam ua qhov niag zoo zoo nkauj es kom yus tus txiv, lwm tus tus txiv ntshaw ntshaw yus, es los txog ces kav tsij ua tiag ua tiag, kav tsij ua zoo zoo es kom nquag, es txhob tub tub nkeeg. Yog hais tias tub nkeeg mus no es tseem yuav los ua dab tsi nws yeej yug tsis tau. Nws ces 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 ntau yam ntau tsav ces ub ces no los yus yeej hais tias kav liam puas chawj txhob teb li ntag, vim yog yus yeej los ua txhaum luag tus niam yau lawm. Ces nws yeej muab mob siab ces puas chawj es txhob teb, ces kuv yeej tsis teb nws ib los li ntag. Ces rau qhov ntawd peb los nyob ua ke, nyob lub neej niam loj niam yau mas lwj siab tiag tiag. Tsaus ntuj zus xwb ces txog yuav hmo kiag xwb ces niam loj ces pib cem lauj, pib hais ub hais no lauj. Hmo no es txog neb hmo na, txog neb hmo es txhob hais tias neb mas niam zoo siab. Txhob xav hais tias koj tus me niam nkauj mos ab tseem mos mos ab, txog neb hmo neb niam siv zog nrov na. Neb txhob ua suab nrov nrov, yog neb ua suab nrov nrov ces kuv laj mloog heev na. Thiab neb txhob ua zoo siab na. Ces kuv tus txiv tias koj niam ib yam nkaus xwb, kuv muab rau koj zoo npaum twg ces kuv muab rau niam yau zoo ib yam nkaus ntawd xwb. Kuv hlub koj ib yam nkaus ces kuv hlub niam yau ib yam nkaus xwb. Kuv tsis pub neb leej twg hlub tshaj leej twg li os. Ces kuv tus txiv tau hais li no rau kuv, hais li no rau kuv tus niam loj. Ces rau qhov ntawd los ces nws los nrog yus pw lauj. Nws los nrog yus pw mas yus luj loos luj loos luj loos sab tod tuaj ntag. Thaum yus yeej luj loos luj loos sab tod tuaj ces yus npau taws lauj, ces yus ua txuj ua suab sab tom nws tuaj mus thiab ntag. Ces thaum no nws haj yam mob siab lauj. Nws haj yam mob siab ces nws haj yam cem puag sab tod tuaj. Kuv twb hais rau neb hais tias kom txhob ua nrov nrov, txhob ua nrov nrov no ne. Neb tus ntsej muag ntawd ne, neb tsis muaj chaw sib ua li los cas? Es neb pheej yuav los ua ntawm ko, es pheej ua cuag dab tsi ntawm ko? Txaj muag heev los mas, neb tsis muaj chaw sib ua los? Mas cem cem wb tas zaj tas zog. Ces kuv tus txiv no peb tau nyob ua ke tau ib ntus los, ib ntus los ces nws pib rov qab mus tham hluas nkauj, pib rov qab mus ua si dua lawm. Mus ua si thiab ua si los ces thaum no koj yeej hais tsis tau, niam loj los yeej hais tsis tau, ho kuv los yeej hais tsis tau. Ces yus xav zoj hais tias ntshe yus tsis kam rau tus no los ntshe lwm hnub nws yeej mus kam yuav dua lwm tus tod thiab, ib yam thaum nws hais rau nws tus niam loj thiab. Kav liam ntag, yus twb ua niam yau thiab ces puas tsawg no ces kuv yeej tsis hais dab tsi li. Ces kuv tus txiv ces tas zog mus li xwb los ces tib no nws mus tham tau ib tug yog tus nkauj nrab uas yog cov neeg twb muaj txiv dhau los, nws tus txiv no mas yog hais tias xyov yog mus ua cas ces nws tau tag lub neej txoj sia lawm ces tshuav tus nkauj nrab no thiab nrog rau nws ib tug me nyuam. Ces kuv tus txiv niaj hmo niaj hmo mus tham lawm xwb los. Thaum no kuv twb los muaj tau ib tug me nyuam lawm. Nws tham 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 ces nws coj los kiag thiab ntag. Ces peb yog peb tug poj niam lawm. Kuv yog tus niam thib ob, ho tus coj los no yog tus niam thib peb. Coj los txog ces ua yog haj yam muaj sib cav sib ceg thiab los. Koj sib ceg mas tsis sib ceg dab tsi na, sib ceg cog txog qhov dev qhov zis qhov npua xwb ntag. Yog hais tias hmo twg txog kiag niam loj hmo ces niam loj hais na, koj txiv na, hmo no yog kuv hmo lawm na, hmo no yog kuv hmo lawm mas. Koj txhob hais tias koj niam xub muab rau koj ob tug me niam nkauj mos ab tag es koj mam los muab rau kuv. Nco ntsoov yog tias los txog ntawm kuv tsis muaj zog ces koj ces mag xwb xwb li na. Ces kuv tus txiv hais tias, kuv yeej paub lawm, kuv yuav tsum muab sib npog rau nej xwb, ua cas nej yuav sib ceg luaj li. Kuv tus niam loj mas cem tiag tiag. Yog ntshaw npaum li neb es cas tsis mus yuav dua ib tug, ib tug kav tug es neb los tseem los txeeb kuv tus dab tsi? Los txeeb kuv tus li neb, ces thaum twg los txog tom neb vau tag los puas chawj. Es yog hais tias ntshaw cov khov kho ua cas ho tsis mus yuav dua ib tug, tug kav tug los me ua cas yuav los txeeb luag tug xwb? Ua cas yuav mus khaum ua luaj li? Ces wb tsis teb li, lub neej niam loj niam yau mas niam loj cem yus tshaj plaws na. Ces ib qho ob qho los cem yus phem, ces yus ntxias nws tej txiv, nej maum laib tsis muaj maum laib, ces tom nej pog khaus, khaus tiag tiag mas cem ub cem no rau yus heev tiag tiag. Tab sis lub xav hais tias kav liam lub neej niam loj niam yau ces ntshe yeej zoo li no ces yeej tsis hais dab tsi li. Ces hmo ntawd txog niam loj hmo ces niam loj hais li no. Txog niam loj hmo lawm ces niam loj yeej xav hais tias kav liam na, ua kom kawg siab kawg ntsws. Ces txog nws hmo ces nws ua tsuj ntsaj heev tiag tiag thiab qws tiag tiag. Ces thaum no kom niam yau thiab kom yus ho mob siab. Ces kuv tsis tau teb, ho tus niam yau mas twb teb. Ua cas niam muaj zog ua luaj li? Es txog ntua tom niam loj es yog nws tus me niam nkauj txhav qaib mas, nws mas niam siv zog tag nrho nws lub zog rau. Es los txog ntawm kuv es ho twb tsis muaj zog li. Es txog ntawm kuv twb tsis txog qhov twg kiag li lawm na. Mas tsaus ntuj zus mas sib ceg zus xwb ntag, hais txog kev sib txeeb, txoj kev hlub rau yav hmo ntuj nkaus xwb, sib ceg tas li lub neej mas yus tsis muaj ib qho zoo li. Ces txog kiag niam yus kuv hmo los niam loj thiab niam yau ua heev npaum li qub ntag. Txog kiag neb hmo lawm mas txhob hais tias nej mas niam siv zog ntsaj li siv zog ntsaj, thiab niam siv zog siv zog xwb na. Txog kiag yus hmo ces, ua yus, yus li ces ho muaj muab kua tas zog thiab ces koj ua ces nws yeej muaj qhov hais tias nrov ib yam hais tias cov dej es yus muab nws tso dej lossis yus muab dej ntaus ntaus nplij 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 li ntawd thiab. Ua yus no ces cov txaj no los yog cov niag txaj nruab txaj ntawd thiab xwb ces nrov qij qej qij qej thiab ces ua yus thaum no mob nkawd lub siab heev heev thiab lauj. Ces nkawd haj yam cem thiab lauj, haj yam cem tias kom tsis muaj chaw ua li los cas pheej yuav los ua ntawd tej ntawd, toog pob ntseg dhau lawm. Yog xav ua mos ntawd mas yuav tsum ib hmos no khiav peb zaug, yog ntshaw mos ntawd. Es cas ntshaw mus no es ho tsis ib hmos peb zaug es ib hmos ho muab faib rau ib leeg ib leeg xwb. Tsis paub tias nkawd xav xav ib yam nkaus thiab cas nkawd los yeej ntshaw txoj kev hlub ib yam nkaus thiab. Nkawd tsis ntshaw cuag li kuv tus txiv ntshaw thiab, kuv tus txiv ntshaw ntau lub maum twg ces nkawd ntshaw ntau lub maum ntawd. Es kom cia li los pw ua ib ke xwb ntag. Hmo no tom no hmo tod tus tod xwb ntag. Ces nkawd ces yws ces cem li cem sab tod tuaj xwb lauj. Ces koj txawm hais maum twg los lawv cem yus maum ntawd. Ces pw ib hmos yeej tsis tau zoo pw li ntag, sib ceg ib hmos xwb. Koj tseem muaj txoj kev hlub los koj yeej muaj txoj kev hlub yam tau hais tias zoo nkaus nws yeej nyuab nyuab yus lub siab tas zog li, tsis muaj qhov tias los lom zem rau yus li. Rau qhov lub neej niam loj niam yau mas lwj siab tshaj plaws li, luag cem yus mas cem tiag tiag. Txog ntua niam yau hmo, ces niam loj twb pib cem dua thiab ntag, ntshaw npaum koj cas tsis mus yuav leej kav tug es tsam los txeeb kuv tus txiv, los faib kuv tus txiv mus thiab. Kuv los ntshaw ib yam li ko thiab. Es kuv tus txiv hais tias, niam loj, koj txhob cem cem nkawd thiab. Kuv twb faib koj ib yam nkaus, kuv ua rau koj ces zoo npaum twg ces kuv ua rau nkawd zoo ib yam nkaus xwb. Es yog ua cas nej cov me niam loj niam yau es yuav mus sib ceg tag npaum li ne, tsaus ntuj zus mas twb sib txeeb zus lawm. Ces kuv tus txiv, uas kuv tus niam loj cem no rau kuv tus txiv, twb yog tim koj tus ntsej muag ntawm koj ntag. Ua cas kuv ib leeg xwb es tsis txaus koj li los? Es koj tseem mus yuav ob peb tug los thiab. Yog hais tias heev npaum li koj ces cas tsis ua lub txaj peb sawv daws pw ntawd xwb. Ua tus tag nrho ua kiag tus, ua tus tag nrho ua kiag tus xwb, me heev npaum li koj, ntshaw npaum li koj na. Ces cem lauj, cem thiab cem, cem kuv tus txiv. Ces muaj ib zaug kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, me koj txiv, koj yuav peb ntau lub npaum li no thiab yuav ntau peb ntau tus poj niam npaum no, es yog ua cas koj ho yuav heev tag npaum li no? Es poj niam sib txawv los poj niam zoo npaum twg thiab nws ho muaj pes tsawg hov? Es kuv xav tias poj niam ces zoo ib yam nkaus xwb, tab sis yog ua cas koj ho ib sij yuav ib tug? Ces kuv tus txiv teb no rau kuv, me koj niam, poj niam sib txawv na me koj niam. Kuv mam li qhia koj hais tias poj niam muaj ntau lub npaum twg na. Poj niam nws muaj ntau ntau hom hom, koj sim yuav zoo saib mas. Koj mas koj yog poj niam koj tsis paub, tab sis kuv yog txiv neej kuv thiaj li paub. Poj niam qhov khoom mas nws muaj ntau ntau lub na, ib co mas nws pob pob taub, ho ib txhia mas nws ntev ntev, ib txhia mas nws ob daim di ntawd mas nws ntev ntev tab sis nws tsis muaj tus ple li na. Ho ib txhia mas nws tus ple ntawd loj loj tas zog li, ho ob daim di ho me me tas zog. Ho ib txhia mas ob daim ntawd los loj, ho tus ple los loj ib yam nkaus thiab. Ho ib txhia ces du lug muaj ntau ntau yam ntau tsav na, ntau ntau hom li na. Tab sis koj niam, kuv yuav nej peb leeg xwb, txaus los kuv tsis yuav ntxiv lawm. Kuv tau nej cov ces twb txaus lawm es kuv tsis yuav ntau ntau lub rau qhov kuv laus lawm ces kuv twb tsis muaj zog los es kuv yuav npaum no xwb. Tab sis kuv qhia rau koj hais tias poj niam muaj ntau ntau hom no na. Ces kuv hais rau kuv tus txiv tias tos koj tso tsis tau poj niam tseg li, es koj niam niaj hnub niaj hnub mus xwb yom. Koj txiv, koj ua zoo li cas xwb na, yog muaj ntau hom npaum koj. Ces tias koj niam zoo ib yam xwb os, tsuas txawv xwb, qhov zoo huj ces zoo ib yam nkaus. Ces kuv tias twb zoo ib yam nkaus xwb es cas koj yuav mus yuav ntau lub tag npaum no? Koj tsis paub hais tias peb cov poj niam muaj muag lub siab li. Thaum hnov kiag hais tias pes nrog tus no pw, thiab thaum hnov kiag hais tias mus tham hluas nkauj ces peb twb muaj muag lub siab yuav tuag li. Es koj txiv, nej cov txiv neej tsis paub mob siab los? Es yog peb mus tham hluas nraug nej puas mob siab na? Kuv hais kuv zaj li no tuaj rau nws, nws tias mob hos. Me koj niam, mob hos, tab sis txiv neej muaj txoj cai ne, txiv neej muaj txoj cai ces kuv thiaj li yuav xwb. Es koj niam, kuv ntshaw nej peb lub nkaus kuv thiaj yuav tau peb lub raws nkaus li kuv qhov siab xav lawm. es kuv hlub hlub nej xwb os, kuv tsis yuav ntxiv li los? Kuv tias koj puas paub hais tias tsaus ntuj zus ces peb ces sib ceg sib khawb cuag aub cuag miv xwb. Miv thiab aub ces nyob tsis taus ua ke, pom kiag thaum twg ces sib khawb xwb. Lub neej niam loj niam yau mas nyuaj tiag tiag, tsis pom qab nyob li lawm. Koj hais ib qho lus los yog muab piv zias rau qhov ntawd xwb, koj hais dab tsi los piv zias xwb. Es lub neej niam loj yau es cuag li dev xwb, hais lus los cuag li hais tej lus rau dev xwb. Ua cas tsis muaj ib qho zoo li, nyuaj dhau los koj txiv, xyov nyob puas taus li no ua ke. Ces kuv tus txiv hais tias kav tsij ua siab ntev nyob, kuv mam li tswj nej kom zoo tiag tiag, kom teb chaws txhob hais peb kiag ntag. Tsaus ntuj nruab hnub mas zoo tshaj plaws na, tab sis hmo ntuj mas sib ceg nyig nyog xwb ntag na. Hmo twg yog txog kiag niam yau hmo mas niam yau hais li, nws yog ib tug nkauj nrab lawm thiab nws mas txawj ua kom niam loj mob siab thiab. Kuv los yeej mob thiab tab sis kuv ces kuv tsis tshua yws heev. Txog kiag niam yau hmo mas niam yau ua txuj ntsaj heev heev ntsaj heev heev, thiab ua tsuj hais tias ua zoo tiag tiag. Qw ib suab ib suab xwb ces niam loj mob siab heev heev lawm. Ua cas koj ua koj tus me niam yau mas koj niam siv zog ua luaj li, es tsuas pom hais tias ntsaj ib suab suab xwb na, los txog ntawm kuv es cas tsis ua li. Cas txog kuv es tsis zoo li. Koj xav tseg koj lub me zog coj mus rau koj ob tug me niam yau xwb puas yog? Ces yus yeej tsis tau zoo pw li ntag. Ces twb nws tsaug zog lawm no ces kheev zog lawm lauj. Kaj ntug kiag ces sawv los ces yog yus thiab yus tus txiv lawv tsis tau sawv ces yeej cem ntag. Neb xa ib hmo neb tsis hnov li, neb tsis sawv li na. Tseg kiag na. Ces ua yuav sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg ces kuv hais no, me koj txiv, koj pom xeeb yuav tau peb peb leeg nkaus. Peb ib leeg pw ib lub txaj ces mob mob siab thiab tsis sib haum. Kuv hais li no rau koj na, hnub no peb peb tug poj niam no thiab nrog koj peb yuav tsum tau muab peb cov txaj no tshem dub lug, es peb ua tib lub xwb na, es peb sawv daws pw ua ke ntag. Yog koj yuav ua ces ua ib tug tag nrho ua khib ib tug xwb ntag. Ho yog tsis li ntawd ces yuav tsum ua zoj tus tom no, ua zoj tus tod xwb thiaj li sib haum. Ho koj muab peb cais ib leeg pw ib lub no ces tab xav hais tias hmo no ces tus tod ces ntshe tau ntau heev lawm. Txog tus tod los tus tod hais tias ntshe hmo no ob tug ntawd ntshe tau ntau heev li lawm. Los txog ntawm kuv muaj ib zaug, mus txog tus tod ntshe muaj ob zaug. Ces peb lub neej tsis sib haum li. Ces peb yuav tsum tau pw ua ke, lwm hnub yog hais tias peb cov me nyuam loj tuaj ces peb mam muab lawv pw lawv, tus twg yog loj peb muab lawv pw lawv. Ho cov twg yog mos mos liab tseem noj mis ces mam pw ua ke. Ces peb tau muab peb cov txaj rhuav du lug ces peb tau los ua ib lub txaj loj loj rau peb pab niam txiv tub pw ua ke ntag. Ua tau lub txaj pw ua ke ces ua yuav pw tib txaj. Pw tib txaj ces niam loj ces yog tus pw npuab ntawm tus txiv ib sab. Ho kuv ces yog tus puab ntawm ib sab, niam yau ces yog tus los tom qab ces nws pw rau ib sab sab tod lawm. Ces tus twg nws xub xuas ces nws xub xuas niam loj ua ntej ntag. Xuas niam loj ua ntej tag nrho ces nws mam li los xuas yus, mam mus xuas me niam yau ntag. Ces tus twg los cem nws, tus twg los cem nws ces ib hmo kom nws ua kom tau peb zaug ntag. Ces ib hmo no xa peb zaug los yog ob zaug. Ces nws tias, Ob yawg, nws xav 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 li ntawd nws sab thiab na. Nws sab los tus poj niam loj yeej cem li ntawd. Xav xav tau niam loj niam yau ces kav tsij ua tiag tiag na, ua ua tuag kuv saum txaj los los lawv hais tias, Ob, niag no ua ua paum tuag kuv li los no ces thiaj tau lub me li ntawd. Rau qhov yus muab ntshaw dhau lawm ces kom kav tsij ua li ntawd. Ces ib hmo no ces kuv tus txiv yeej khiav txog ob zaug peb zaug li ntawd. Ces ua nws lub zog ntaug kiag, ces zaum no nws hais no, Kuv lub zog ntaug zog lawm ces kuv tsis tshua muaj zog heev lawm. Tsis tshua muaj zog lawm, es nej txhob sib ceg lawm es ib hmo no kuv tsuas pub tau rau nej ib zaug lawm xwb. Ob zaug thiab peb zaug ces kuv sab dhau lawm, kuv lub zog yuav tag tiag tiag. Puas paub hais tias lub neej no yog yus muab yus lub zog siv heev dhau rau yus cov poj niam ces yus tsis muaj zog, es yus txoj sia nws yuav nyob tsis ntev. Ces niam loj cem nws no, Koj twb paub li koj ua cas kuv ib leeg ho tsis txaus koj li? Poj niam ib yam xwb na, kuv twb muaj qhov chaw rau koj ua hmo ntuj, kuv twb muaj tes muaj taw mus ua mov noj nruab hnub, es koj tsuas txwj ntshaw ntau tus ne. Txawm hais tias lub zog ntaug lawm los puas chawj xwb. Kuv tsis paub li na, kuv tsuas paub hais tias kuv yeej xav ib yam li koj thiab ntag. Kuv yeej ntshaw txiv neej ib yam li koj ntshaw poj niam thiab. Kuv tsuas paub hais tias kuv xav tau koj thaum twg ces koj tau xwb, yog hais tias tsis tau ces yeej tsis tau li ntag. Ces ho niam yau los niam yau hais li no, Koj twb paub hais tias koj muaj koj ob tug poj niam koj tseem tuaj yuav kuv thiab ces kuv tsis paub na, kuv tsuas paub hais tias kuv ntshaw ntshaw txiv neej xwb na. Yog koj ua tau ces ua, koj ua tsis tau ces nrauj thiab kuv yuav mus nrhiav tus tshiab ntag hos. Rau qhov hais tias kuv ntshaw txiv neej ib yam li thiab, koj ntshaw poj niam thiab. Koj ntshaw peb peb leeg los peb cov no yeej ntshaw txiv neej peb leeg ib yam li koj thiab. Koj ib hmos koj peb zaug los peb ntshaw ib hmos no peb kom tau peb zaug thiab. Es koj coj los faib peb na faib tsis txhua li na, tsaus ntuj zus sib ceg zus na, lub neej niam loj niam yau na. Tsis paub hais tias cem mas yeej tsis cem txog dab tsi li, cem mas cem txog yav nrad nkaus xwb. Mus ua noj ua haus los cem, sib ceg los sib ceg yav nrad nkaus xwb. Es yuav ua li cas, ua kom tau xwb ntag no. Ces nce loo niam yau, ces niam loj tias tsuag tsuag los pem kuv. Nce loo rau niam loj ces kuv yeej hais kiag tias tsuag tsuag los ntawm kuv thiab, ua tsis tau lawm. Los kiag ntawm kuv ces niam yau twb tig loo rov qab hais tias tsuag tsuag kuv li los kuv ua tsis tau lawm. Ces khiav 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 rau pem rau nrad rau tod ces ib pliag ces zog ntog vau hlo. Laus lauj laus ces tsis muaj zog tiag lauj. Los peb yeej hais tias yuav tsum ua li no kom nws swb xwb ntag, rau qhov nws ntshaw ntau lub dhau lawm. Ces ua thiab ua thiab ua ces nws thaj niam muaj zog kiag. Nws hais tias, me niam loj niam yau niam nrab, nej peb tug ntawm nej na, nej mus nrhiav tshuaj rau kuv me. Es nej tsis nrhiav tshuaj rau kuv, nej puas paub hais tias tsaus ntuj zus nej sib txeeb kuv xwb. Kuv faib tsis txhua rau nej ces nej chim chim, es nrhiav tshuaj los pab kom kuv ho faib tau rau nej thiab. Ces niam loj yog tus mob siab tshaj plaws, niam loj yeej cem, koj twb ntshaw ntau lub ne, koj twb muaj muaj zog ne, koj tseem hais tias kom mus nrhiav tshuaj, tsis nrhiav li os. Tsis nrhiav tshuaj li me koj txiv, koj twb muaj muaj zog los zog txaus txaus lawm tsis nrhiav los na. Kav tsij ua koj tej zog kom nws hnub ntaug tag no ces mam mus nrhiav. Kuv tsuas paub hais tias kuv yog tus ua ntej xwb na, koj tus me niam nkauj mos ab thiab koj tus me niam yau no. Es yog nws xav tau koj ces nws mus nrhiav na, nws tsis xav tau koj ces kuv tsis paub na. Niam yau hais tias niam yau tsis nrhiav, niam nrab hais tias niam nrab tsis nrhiav. Niam loj hais tias niam loj tsis nrhiav. Noj ib pluag mov los sib ceg ib zaug, mus ib daim teb los xav tus twg los xav npuab tus txiv, noj mov los tus twg tus xav zaum ntawm tus txiv ib sab xwb. Es lub neej niam loj niam yau mas sib sib ceg tas zog tas zog. Tsis yog hais tias sib ceg txog ntawm yus khub niam txiv lawm, qhov no ces sib ceg txog ntawm yus cov me poj niam lawm xwb. Ces lub neej ces koj tsuas pom sib cav sib ceg tas li txog qhov sib txeeb txiv nkaus. Tsaus ntuj zus sib ceg zus, sib txeeb zus, txiv neej lub xub ntiag tas li xwb. Ces lub neej sib cav sib ceg tas li ces rhuav rhuav siab rhuav ntsws. Qhia rau nej hais tias mus ua luag niam yau los yog ua li cas, luag cem koj mas cem tiag tiag, cem koj cuag li cem tus dev xwb ntag na. Luag mus hais dab tsi hais ub hais no los luag muab piv zias rau yus yog tus niam yau. Ces koj txhob hais xwb, koj hais ces yeej tsis zoo qhov twg tuaj li, rau qhov yus ua luag niam yau lawm ces yuav tsum tau uv xwb xwb ntag. Luag txawm hais dab tsi los yus uv li uv xwb, yus yeej tsis hais ib los tawm li. Ces lub neej ces sib cav sib ceg sib tshom tas mus lub neej. Yeej tsis muaj ib qho hais tias yuav hais kom zoo. Yog ua niam neej nyob es ib tug kav ib tug ces zoo na, koj sib ceg los sib ceg tag zoo. Ho yog hais tias lub neej niam loj niam yau lawm ces yeej tsis muaj qhov zoo li. Tsaus ntuj zus ces yeej sib ceg zus xwb. Ces rhuav rhuav lub neej niam loj niam yau, tab sis koj los ua txhaum luag tus niam yau lawm ces lam nyob, lam nyob sib uv rau ntawd, muaj me tub me nyuam tag sib uv rau ntawd, txhob xam rau yus, xam rau lub teb lub chaw ces lam nyob ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib hmos. Niam loj yog tus cem tshaj plaws tab sis kav tsij nyob sib uv xwb. Ces peb tau ua peb lub txaj li ntawd ces peb los pw li ntawd. Ces kuv tus txiv ces khiav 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 zog ntaug tag ib hmos no peb zaug ob zaug zog ntaug tag tsis muaj ib lub zog nyob qhov twg li lawm. Ces kuv tus txiv thov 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 peb los peb yeej tsis yeem li thiab ntag, rau qhov nws nyiam lawm. Ces ua zog ntaug tag vim yog yuav poj niam coob. Muab xav xav los cuag li yog pab niag dev lawm xwb, lub neej niam loj niam yau ces zoo nkaus pab niag dev xwb. Tshom kiag tus tod tag nrho ces mus tshom kiag tus tom no xwb na, tsij kiag tus tom no tag nrho, tsij kiag tus tod xwb. Ces lub neej qhia rau nej hais tias ua niam loj niam yau ces li pab niag dev uas nej pom sib tshom ntawm kev coob coob ntawd na, tshom kiag ib tug ces ib tug ces quaj zawv zwv ntawd. Es qhia rau nej ib tsoom me phooj ywg hais tias lub neej niam loj niam yau tsis zoo ua li, es qhia rau nej es txhob ua. Tus twg ua lawm los ho tsij ua nyob mus, ho tus twg yog tsis tau ua los ho txhob ua. Es kuv yuav muab kuv lub me neej los yog peb zaj me dab neeg no los piav rau peb ib tsoom me phooj ywg tau mloog ua ke. Es kuv yuav muab kuv lub me neej piav los xaus li no uas muaj lub npe hais tias ib hmos ob zaug khiav khiav zog ntaug tag. Es thaum kawg no kuv thov hais rau kuv ib tsoom me phooj ywg rau nej hais tias, yog thaum nej mloog tas lawm es thov nej ho pab nias tiv tas rau kuv thiab es muaj lus ua tsaug ntau rau nej. Es mam li nyob zoo nej, peb mam sib ntsib mus rau lwm zaj dua mog. Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg txhua txhua tus tag nrho.